mõtlesin, kuramus, ma olen nii närvis ikkagi, et panin selle arvuti ekraani taha siis võnsapudeli, et kui liiga närv läheb sisse, siis ma panen pildi kinni ja võtan ühe lonksu ja siis Sundance festivali programmerid ilmuvad ekraanile ja et meil on sulle küsimus nüüd. Kas sa tahad Sundance'i tulla? Filminduses mehed endiselt veel teenivad rohkem raha ja võtavad rohkem raha. Enne seda, kui see esimene leping sõlmid Berliinis, kui ma oleks mees olnud, siis ma oleks vist venelaste käest peksa saanud, ausalt. Sest see pressing, mis minu suhtes nagu toimus, et ma seda lepingut ei teeks. Nõukogude Liidu lagunemise järel seisis Eesti filmikunst silmitsi enneolematu probleemiga. Kui teisi kunste rahastati siit Eestist, siis kinokunsti rahakoti olid aastakümneid kontrollinud ametnikud Moskvast. Eelarverida pealkirjaga film Eesti Vabariigis ühtäkki ei eksisteerinud. Töö kaotasid kõik filmitegijad. Üle Eesti suleti massiliselt kinosid, kogu kinnisvara tuli rahaks teha ja aastaid hiljem likvideeriti ka Tallinn filmistuudio. Mitte ainult Eesti filmi tootmine ei olnud nagu absoluutses kriisis. Suutsime teha vist 1 filmi aastas ja pank, mis seda rahastas, läks pärast selle filmi esineastust pankrotti. Et ma hästi palju mõtlesin Leida Laiuse peale. Tema kui naine ja režissöör ja tegi väga tugevaid filme ja elu lõpus ta müüs lotopileteid. Mina tegin oma esimese filmi, millel pidi tulema toetus, oli Sügispall. Aga Eesti Filmi Instituut või selle ajal sihtasutusest toetust ei saanud anda, sellepärast et film Georg oli samal ajal tootmises ja kogu 2 aasta eelarve, tootmiseelarve läks filmi Georg tegemiseks. Ükski teine Eesti film ei saanud tootmisraha sel ajal 2 aastat. Eesti ühes suurimast maakonnast pole enam ükski korralikke kino. Täna näidatakse Kohtla-Järvel filme hoopis turul. Selleks, et tõsta Eesti filmikunst taas tuhast ning jõuda tänasesse päeva, mil Eesti film pole mitte ainult armastatud kodumaise publiku poolt, vaid kõrgelt hinnatud ka maailmas, on oma rolli mänginud terve põlvkond filmitegijaid. Täna kohtume neist 4. Need on Pimedate ööde filmifestivali eestvedaja Tiina Lokk, režissöör Anna Hints ning produtsendid Katrin Kissa ja Marianne Ostrat. Meie kinod olid kohutavas seisundis siis, kui reformid algasid. No üks oli hullem kui teine ikka, kui kes ikka mäletab sellest ajast, kuidas kööti pioneerikinos ahju, eks, või mitte ainult pioneerikinos, vaid ka Ateenas, Tartus ja nii edasi. Või siis isegi ka kino Kosmos, milline ta välja nägi nagu just nimelt 90-ndateks, eks. Teda ei olnud ju remonditud sellest hetkest alates, kui ta avati, eks ju. Aga samal ajal kõik kinod olid superhead kinnisvaraobjektid. Kõik omavalitsused, kelle alla läksid need kinod, üritasid sellest muidugi rõõmsalt maksimaalse kiirusega lahti saada. Sest et ühelt poolt oli see tulusäri ja kellegil ei olnud neid vahendeid, et need kinod korda teha. Ja sellel momendil, kui see festival tekkis, siis see oligi nagu omamoodi protest. Lokki eestvedamisel on Pimedate ööde filmifestival kasvanud mitte ainult Eesti kultuuriaasta oodatuimaks sündmuseks, vaid ka üheks Eesti olulisemaks visiitkaardiks rahvusvahelisel kultuuriareenil. Kõikidel suurtel festivalidel teatavasti on üks või teine loom, kes on siis nagu maskotiks, eks ju. Miks hunt ja ulub kuu peale? Sellepärast, et ma nägin jälle ühte dokki, kus oli emahundi ulg kuu peale ja midagi nii üksikut oli võimatu välja mõtelda, aga me olime nii üksi. Tollel hetkel novembrikuus ei olnud nagu üldse festivale maailmas, see oli praktiliselt tühi koht. Me põhimõtteliselt mängisime suureks selle meie nii-öelda novembrikuu kaamuse, ka väljapoole, ka turistidele ja kellele iganes, sellepärast, et me lõime äkitselt kujundi eksootilise koos selle hundi, koos selle nimetuse, koos selle Pimedate ööde legendiga. Kuid enne kui sündis festival, moodustas Kinoliidu juhatus algatusgrupi, kuhu kuulusid peale Lokki veel Peeter Urbla, Madis Tramberg, Kinoliidu esimees Rein Maran ja paljud teised. Nende südameasjaks oli mõelda välja, milline saab olema Eesti filmi keskkond ja maastik. Siis oli selge see, et tuleb luua üleüldse selline keskus või institutsioon, kes siis hakkaks tegelikult filmi juhtima. Ja see sama initsiatiivgrupp põhimõtteliselt töötas siis paralleelselt välja siis esimese nii-öelda Eesti filmi sihtasutuse mudeli. Koos tollel ajal me tegime isegi esimese ka Eesti filmi seaduse drafti, aga see suretati toonase Kultuuriministeeriumi poolt kohe maha.
sest siis oleks kadunud nagu temal see ülesanne ja funktsioon, nagu, et mis siis tema seal veel oleks teinud. Ja siis oli paralleelselt selge, et on vaja teha ka Eesti filmi haridus, panna ka sellele kivi alla, sellepärast, et meile oli põlvkondade vaheline auk tekkinud. Oli selge, et Eesti filmi saatus on üleüldse küsimärgi all tol ajal võrreldi Eesti filmi Hollywoodiga ja meie parlamendisaadikud ja poliitikud rääkisid, kuidas, ma ei tea, et mida selle Eesti filmiga peale hakata, et mitte kunagi me ei hakka ju saama siit Hollywoodile võrdväärset kaupa ja selliseid filme ja kas tal üldse mõtet on sellisel kujul ja kui ma hakkasin festivali tegema, siis mulle tuli üks parlamendisaadik, kes ütles, et sa oled ikka loll küll, et kui ma tahan kinno minna, ma lähen Pariisi või Helsingisse, iga eestlane võib ju minna Helsingisse kinno. Milleks talle siin see kõik on vajalik? Et oli täiesti selge, kui me seda maastikku nagu seal selle kambakesi kujundasime, et sinna sisse peab tekkima ka filmifestival. Ja oli tõestatud, et need riigid, kus on tugevad filmifestivalid, ka ühtlasi suudavad oma filmi paremini arendada. Nii pandigi kõige kiuste alus Eesti filmikunsti taassünnile. Esimene PÖF toimus 1997. aastal. Samal ajal loodi Eestisse ka filmikool, millest on tänaseks kasvanud Baltikumi üks parimaid filmihariduse andjaid. 2014. aastal valiti PÖF A-kategooria filmifestivalide nimistusse. Kokku on maailmas registreeritud üle 3000 filmifestivali, millest A-kategooria festivale on vaid 15. Toonane kultuuriminister küsis, mis ma suga peale hakkan, milleks sulle seda vaja oli? Küsin, kas ta olümpiavõitjalt ka küsite seda, et mis temaga peale hakata või? Ja üks minister sisistas mulle, sa arvad, et sa selle pärast saad rohkem raha või? Eesti filmitegijad võitlesid väsimatult, et kodumaise filmi järjepidevust taastada. Kui aastal 2000 ei valminud Eesti Vabariigis üldse mitte ühtegi täispikka mängufilmi, siis aastaks 2007 jõudsime me uue olulise verstapostini. Aastas valmis 10 mängufilmi ning need jõudsid ridamisi suurtele olulistele festivalidele. Kadri Kõusaare debüütfilm Magnus linastus Cannes'is, Ilmar Raagi koolivägivalla aineline klass Karlovi Vaari kavas, Veiko Õmpuu film Sügispall võitis Horisonti auhinna Veneetsia 64. filmifestivalil. Sügispalliga oli nii, et kui film valmis sai, siis oli ka samasugune eksperiment, et ma olin ainult kuulnud, et saadetakse DVD-d välja valijatele või komisjonidele. Siis ma mõtlesin, issand jumal, terve maailm tahab ju sinna saada, et kõik tahavad saada. Teades, mis DVD-dega sel ajal toimus, need lihtsalt kuhjusid, neid oli niimoodi, et su tuba võis olla täis neid. Ja siis mõtlesin, ma saadan koopia. Et see vähemalt on neil mingisugune item toa nurgas, mis on nagu massiivne, et selle otsa komistatakse. Ma ju ei tea, kes seal valijad on, need võivad olla itaallased, panen supakad ka, itaaliakeelsed supakad juba filmile külge. Leidsin väga hea itaalia keele tõlgi, kirjanduse tõlki, et oleks nagu hea mahlakas keel. Saatsin selle kasti teele. Mulle sõbranna väga hästi valdas itaalia keelt, aitas mul siis neid kõnesid teha. Ja süsteemselt lihtsalt, kas see jõudis kohale, et me oleme siin saatnud Eestist teele sellise suure paki. Itaallased on väga-väga sellised, kui nende keeles neile lähenetakse ja siis nad muutusid nii sõbralikuks üks hetk. Neile tundusid kuidagi mingid vahvad lapsed sellised, kes suhtlevad nendega itaalia keeles kuskilt väikesest Eestist. Film sinna jõudis. Katrin Kissa on Eesti kinomaastikul tuntud tugeva produtsendina. Ta on enim teinud koostööd Veiko Õmpuu ja Rainer Sarnetiga. Tuntumate Kissa produtseeritud linateoste hulka kuuluvad lisaks Sügispallile ka Rainer Sarneti November, Nähtamatu võitlus ja paljud teised omanäolised filmid. Isegi kui massid ei soovi autorikino vaadata, vaid nad ütlevad, et see on võib-olla liiga huvitav nende jaoks, siis ma arvan, et pikas perspektiivis, kui autorikino ei oleks, siis keegi ei käiks enam lõpuks kinos. Isegi need massid ei käiks enam kinos, sest nad tüdinevad ära, sest see tehniline nagu filmitööstus ammutab oma uusi ideid autorikinost. See, kust tulevad nii-öelda kino uuendused, on kui keegi saab kogemata kätte midagi, mille peale keegi enne ei olnud tulnud, siis see tuleb ainult läbi autori. See tuleb läbi selle, et autorile antud vabadus katsetada, ehk siis võtta risk. European Documentary 2023 Smoke Sauna Sisterhood.
Ma olin kindel, et mingi teine film saab ja siis ma mõttes kordasin seda kogu aeg, et pole hullu, Anna, et naerata, ole rõõmus, et see teine siin saab. Need on loetelus aga vaid mõned filmile ja selle tegijatele võidetud auhinnad. Me oleme Annaga nagu arutanud seda ja vist meile mõlemale ikkagi on nii, et kõige olulisemad nendest on esiteks Sundance'i auhind, millest kõik algas, ja siis sama oluline Euroopa filmi auhind, mis on üks aasta alguses jaanuaris, teine detsembris. Et see oli nii ilus, nagu selline ring sai täis. Režissöör Anna Hints ja produtsent Marianne Ostrat viisid 2023. aastal Eesti dokumentaalfilmi uuele tasemele. Tandem sai hakkama millegagi, millest enamus filmitegijaid vaid unistab. Saavutati üleilmne edu. Kindlasti ei olnud see siiski mingi tuhkatriinu lugu, vaid tuli meeletu pingutuse tulemusena. Filmi tegemine vältas 7 pikka aastat. Vaatadki, kuidas inimesed käivad puhkamas, neil on nagu mingi stabiilsus, rahaline stabiilsus, ma ei tea, haigekassa. Selline väga raske moment kulmineerus, kui mulle jõudis kohale, et ma olen seda filmi teinud 7 aastat. Olen 40, ma ei ole selle 7 aasta jooksul tegelikult tasu saanud selle töö eest. See film hakkab valmis saama ja kuigi ma olen andnud sinna 200%, et mis siis nüüd saab? Nüüd saab see film valmis ja mõtle, kui ta mitte kunagi kuhugi ei lendagi. Noh, et ma ei tea, keegi tule seda vaatamagi. Et kas see ongi see filmi tegi elu või? Nagu mille nimel ma siin nagu virelen. Ja ma tõesti tegin sellise sügava seesmisotsuse, et ma loobun filmi tegemisest. Tänaseks on filmi leviõigused müüdud enam kui 32 territooriumile. USA'st Uus-Meremaani ja Kanadast Lõuna-Koreani. Eestis on Savusanna sõsaraid käinud vaatamas 2024. aasta alguse seisuga üle 40 000 kinokülastaja. Eesti on suhteliselt õhukese filmi ajalooga, selliselt iseseisvalt. Ja alles nagu igal levelil käib enese leiutamine. Hakatakse nagu lugema seda koodi, suhted on ammu tekkinud, see, kui palju Eesti produtsendid suudavad väljapoolt raha tuua filmidesse, et neid filme üldse teha, see on nagu märkimisväärne. Mul on tunne, et meil on justkui nagu kõik olemas, et ainus asi, mis meil on vaja, on, et keegi ütleks kuskilt süsteemist. Me anname teile perspektiivitunde, me tagame teile mingisuguse nagu sellise püsiva eluviisi. Ka lõppkokkuvõttes see, mis teeb millegi nagu mäletamisväärseks või vaatamisväärseks, on ikkagi nagu sisulised aspektid ja selle paneb sinna režissöör. See on režissöör, kes täidab ükskõik mis kaadri sisuga. Huvitav on olnud see, kuidas mitukümmend inimest, kes on tulnud mulle ütlema üle maailmis, et nad on seda filmi vaadanud 6 või rohkem korda. Ühel maal siis üks mees ootas 2 tundi, mul oli hästi pikk saba ja siis ta ütles, et on nii vihane nagu kuradi film ikka. Ja siis hakkas rääkima ja siis rääkis mulle 0,5 tundi. Lõpus nuttis kõlistasin teda siis ja nuttis siin rinnana. Et midagi avab seal, jah. Ma arvan, et see on see suitsusaun. See on see eriline ruum. Et see ei ole ühel hetkel enam nagu filmi, et nagu tavaliselt lähed vaatama filmi kinno, vaid nad lähevad sellisesse ruumi, nad tajuvad, et just kui nad läheksid suitsusauna, just kui nad oleksid osa sellest sõsarkonnast ja tegelevad oma teemadega. Ja vaat selle üle mul on tohutult suur rõõm, sest see oli minu visioon, et kuidas transformeerida see suitsusauna ruum pimedasse kinosaali ja pakkuda sellist turvalist ruumi, kus sa saad olla kuuldud ja nähtud, kus kõik tunded on lubatud. Marianne Ostrat on esimene Eesti produtsent, kes on nomineeritud Ameerika produtsentide gildi auhinnale. Minu jaoks on see produtsendina tohutu või professionaalne eneseteostus, enneolematu fantastiline võimalus.
et see, et sa saad üldse elus kogeda seda, et sa saad nagu ennast niimoodi realiseerida, see on kirjeldamatu tunne. See joon, mida ma olen jälginud, on meie enda mingi kurss või mingisugused printsiibid, millega me oleme justkui lagedale tulnud, kui me ei ole kellegi pealt snitti võtnud, et selle kohta võib küll öelda eksperiment. Kuigi need 4 naist on saavutanud Eesti filmis midagi täiesti sõnulseletamatut, kohati lihtsalt katsetades, siis tegelikult on just nemad aidanud viia Eesti filmi suurde maailma. Edu on alati üllatuslik, et loomulikult sul peab olema head elemendid ja kui on, edu tuleb nagu heade elementide peale ja sa pead tegelema kvaliteediga, sa pead tegelema sisuga ja siis tuleb sinna edulugu taha. See on see koht, millest põhimõtteliselt Tiina räägib või mina räägin, et perspektiivitundega seal peab olema kuskil nagu mahtu ja ruumi, et tegeleda kvaliteedi ja sisuga ja siis saame kõik olla varsti nagu ükskõik, kas see on dokumentaalfilm või mängufilm, me saame olla uhked. Siis on küll hea istuda ja öelda, näe, me oleme eestlased ja me liigume maailmas ringi ja maailm teab meid. Aga selleks on vaja põhimõtteliselt teha seda Islandi jalgpalliväljakute stiili, et iga nurga taga peab olema jalgpalliväljak ja üks hetk oled sa oma väikese elanikkonnaga maailmameister. Mina loodan, et üks asi, mis on ehk Eesti filmis nüüd muutunud, on see, et hakatakse oluliselt rohkem pöörama tähelepanu ikkagi ka sellele, mis juhtub filmiga pärast seda, kui ta valmib. Levi, igasugune nagu promotsiooniraha just välismaal, et seda ei alahinnatakse. Ühe nagu järgmise asjana, mida teha, ongi vormistada ära see kogemus, mis me saanud oleme ja anda seda edasi noorematele filmitegijatele, sest ma õpetan ka filmikoolis BFM-is rahvusvahelises magistrantuuris, jagada seda kogemust ja know-how'd, mis me oleme saanud, et seda saaks kasutada loodetavasti mingite järgmiste filmide puhul ka. Ja mulle jõudis kohale jälle see, kui suur privileeg see on, kui me saame seda teha, mida me armastame, kui meil on selleks võimalus või tugi või sisemine usk või inimesed, kes meisse usuvad. Mul sõbranna ütleb, et iga kord, kui ma uut filmi alustan, et siis see oleks natuke nagu ta saadaks mind uduse ilmaga merele, et kuhu ma seilan ja kas ma sealt tagasi jõuan ja millises seisundis, et see ei ole teada, aga see, et ma sinna nagu merele uduse ilmaga nagu minna tahan ja ta peab mul laskma minna, et siis see on teada.